Ko e tuʻu ongo pē ki langi ʻeku fiemaʻu, ko e ʻaho ni ko hoku ʻaho laki pē eni, ʻaho pē eni ʻoku tāpuakiʻi au ʻe he ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki he faingamālie ko eni pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u vahevahe pē eni, ʻoku ou tui pē ʻe hoko ko e tokoni mo e fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he fononga ʻoku tau fai. Mahalo taimi naʻa ku ʻInitia ai ko ʻeku ʻalu ʻo lea ki he feituʻu ko e uike ʻe taha. Ko ʻeku haʻu ke tauanga lēlue, ke totongi ʻeku tikite. Ē, mahalo lolotonga tuʻu atu ko ē he kiu. Pea ko ʻeku taimi kiate au ke totongi ʻeku tikite, ʻoku tātāʻi mai he tokotaha mei mui ʻo tātāʻi mai, "Brother, brother." Ē? Pea tuhu mai talamai ko ʻeku sēniti naʻe tō pea mei hoku kato. Pea ko ʻeku sio pē ki he sēniti, pea u ala pē ʻo toʻo e sēniti ʻo faʻo ki hoku kato. Ē? Ko e toʻo e ualeti ʻo lau, kakato pē ʻeku sēniti au ia. Sēniti ko e sēniti over, ʻoku ʻikai sēniti ʻaʻaku. Sēniti ʻa ha taha. Pea u tuʻu ai pē ai ʻo talitali, ko e ʻuhinga pe naʻa ha taha ʻe toe fou mai ai ke fakasio ha sēniti. Te u hanga leva ʻo ʻave he ʻoku ou ʻilo ko e sēniti, ko e sēniti ʻaʻaku. Haʻu e taimi ke haʻu e lēlue ke haʻu. Te pika smata. ʻO hanga tonu leva ʻalu ki he lēlue ʻo ʻalu. Ko e fononga ko ē he lēlue pea u pehē ange loto pē ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻoku ʻikai ko e sēniti eni ʻaʻaku. ʻOku ou tui ko e sēniti ko eni. ʻOku ke falala ʻe ʻomai e sēniti ko eni ke u hanga ʻo paasi ki ha taha ʻoku lolotonga lotu mai ki he sēniti ko eni, ki heʻene ngaahi fiemaʻu. ʻI he ʻuhinga naʻe foua ʻaupito kiate au e fakakaukau ko eni ʻo pehē, ʻoku ʻikai ko e sēniti eni ʻaʻaku. ʻOsi ʻi ai pē ʻeku kiʻi sēniti ʻaʻaku ia ʻi heʻeku ualeti. Ko e sēniti ko eni, mahalo ko e meʻa mei he ʻEiki ke ʻave maʻa ha taha, ē. Naʻe foua ʻaupito e fakakaukau ko eni. Ka naʻa ku muimui pea u ongoʻi pē ʻoku ou loto lahi, nonga pē hoku loto. Ko e meʻa pē eni mei he ʻEiki. Ka ʻoku ou ʻi he feituʻu ko eni ʻo lele ko ē e tokoni ʻo ʻenau ako fakatisaipale he uike ko ia. Lea ko ē ai, mo e fetaulaki mo e kau student tokolahi, vilo takai holo. Pea ko ʻeku lotu pē ʻoku ou loto pē, ʻEiki tataki au, koeʻuhi he ʻoku ou ʻilo, ʻoku ke fakaʻamu pē koe ke toe fakalotolahiʻi au ʻi he meʻa ni. ʻAho ʻe taha mahalo ko e kai, haʻu e tokotaha tangutu ʻo fai ʻene talanoa, talanoa, talanoa pē pea ʻoku ou ongoʻi malava pē mei he ʻEiki, ke u hanga ʻo toʻo e sēniti ʻo ʻave maʻa e tokotaha ko ē. Pea u toʻo leva e sēniti ko eni ko ē naʻe maʻu ʻo paasi ki he tokotaha ko eni, sio mai e tokotaha pehē mai, ko e hā eni ʻoku ou talaange. ʻOku ou ongoʻi malava pē mei he ʻEiki ke ʻoatu e sēniti ko eni. Ko e sēniti ko eni, ʻoku ʻikai ko e sēniti ʻaʻaku. Naʻa ku maʻu ʻa e sēniti ko eni he tauanga lēlue, pea ʻoku ou fakaʻamu ke u paasi atu maʻau. He ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku ʻi ai ha ngaahi fiemaʻu. Talamai e tokotaha ko eni, ʻoku lolotonga lotu eni, ē, ke totongi ʻeku ako. Pea ko e sēniti ko eni, kakato e totongi ko ē ʻeku ako. Pasi, ʻe fiefia lahi ko ē hoku loto, ē. Hangē ko e ongoʻi au ia, naʻe toe maʻu lahi ange au ia ʻi he tokotaha ko eni ko ē naʻa ne maʻu e sēniti, ē. ʻA e tokotaha ko eni totongi ʻene ako pea haʻu ʻo fakaʻaliʻali mai e laʻe uīsiti, talamai sio ko ē, ʻosi totongi ʻeku ako. Ko e sēniti pea u talaange, naʻe anga fēfē hoʻo tala, naʻe ʻikai ke u ʻilo ia. Naʻa ku haʻu ke totongi, pea u tātāʻi mai e tokotaha talamai ko hoʻo sēniti, ē. Pea akoʻi lahi ai pē he ʻEiki ʻeku moʻui ai. Kau Kalisitiane mo koe meʻa mai mei ʻope. ʻOku moʻoni pē ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi fiemaʻu, ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻe niʻihi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā e ngaahi meʻa ni ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ko e pehē ko e ngāue kitautolu. Ka koeʻuhi ke tāpuakiʻi ha kakai kehe. Lakanga mo e ngāue ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ko e pehē ko ʻete maʻu ʻete lakanga mo e ngaahi ngāue ke pehē, ʻō, ko e tāpuakiʻi eni ʻe he ʻOtua hoku fāmili, ʻikai. ʻOku ou tui ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā e ngaahi meʻa kotoa ko ia. He falala atu e ʻOtua ʻe vaka pē meiate koe e fakamoʻui mo e tāpuaki ki ha kakai kehe. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē he ope.